Halo, assalamualaikum. Ini kita nggak ngajarin ya, tapi mungkin dia karena sering lihat aku main HP, dia ngerti sendiri. Geser-geser. Aduh, lagi pilek ya Allah. Dede, baba yuk. Hmm, hmm. Udara tambah dingin ya, jadi kemarin panas, panasnya hilang, batuk pilek, napasnya ngos-ngos-ngos. Boleh kasih lihat HP ya, tapi inget cahayanya itu jangan terlalu terang ya, terus jangan terlalu lama juga. Kayak gini dia kalau mau tidur itu ya, sebelum tidur pokoknya kayak gini, nonton YouTube, sukanya lagu anak-anak. Ya gimana ya, hampir semua anak kecil umuran segini tuh udah ngerti HP, nggak ada yang nggak ngerti HP, kecuali zaman Bareto ya. Bareto mana ada HP, nonton TV aja numpang sama tetangga. Dedek, dedek, tuh digeser HP-nya, badannya ikut geser maju. Oh iya, oh tipe ciba. Oh mana nakal. Tuh, gimana ya? Aduh. Itu ya, ceklah. Ya Allah. Oh. Pucat ya mukanya juga ya. Ya Allah, dedek mau Imlek malah sakit. Dek, mama kan. Ayang. Baba yuk, halo. Halo. Ini cucu deh. Tuh pucat ya, matanya juga berair terus. Hai. Oh, Muhammad. Hai. Wo Muhammad. Dedek. Tuh ya. Baba yuk. Tuh ngutak-ngutik sendiri. Oh, matanya merah. So hi. Hai. Yang pusus. Yo lah, tuh mana dek? Batuk pilek. Aduh. Udah periksa ke dokter tadi pagi ya. Udah minum obat juga. Hai. Terus iya san. Supu. Saya kurang enak badan. Ya. Gak enak badan tuh, susunya nggak habis-habis.
biasanya 240 itu langsung habis, ini 150 masih banyak aja. Hai, aduh. So bye bye. Yes, ciao. Wan-an, selamat malam. Dadah. Dadah. Kiss bye. Kiss bye. Kiss bye teman. Kiss bye. Uh, uh, uh. Aduh. Meow. Dadah. Assalamualaikum. An-an.